Pour répondre à l'invitation de Mathias Vincenot, j'ai choisi de partager avec vous quelques vers de grands poètes. Il sera question d'ivresse, de vin, de poésie, de quoi nous élever au-dessus de l'adversité du moment. De Charles Baudelaire, L'âme du vin. Un soir, l'âme du vin chantait dans les bouteilles. Homme, vers toi je pousse, ô chair déshéritée, sous ma prison de verre et mes cires vermeilles, un chant plein de lumière et de fraternité. Je sais combien il faut sur la colline en flammes de peine, de sueur et de soleil cuisant pour engendrer ma vie et pour me donner l'âme, mais je ne serai point ingrat ni malfaisant. Car j'éprouve une joie immense quand je tombe dans le gosier d'un homme usé par ses travaux, et sa chaude poitrine est une douce tombe où je me plais bien mieux que dans mes froids caveaux. Entends-tu retentir les refrains des dimanches et l'espoir qui gazouille en mon sein palpitant? Les coudes sur la table et retroussant tes manches, tu me glorifieras et tu seras content. J'allumerai les yeux de ta femme, ravie. À ton fils, je rendrai sa force et ses couleurs et serai, pour ce frêle athlète de la vie, l'huile qui raffermit les muscles des lutteurs. En toi, je tomberai, végétale ambroisie, grain précieux jeté par l'éternel semeur, pour que de notre amour naisse la poésie qui jaillira vers Dieu comme une rare fleur. De Jean Richepin, sonnet ivre. Pourtant, quand on est là de se crever les yeux, de se creuser le front, de se fouiller le ventre sans trouver de raison à rien, lorsque l'on rentre, fourbu d'avoir plané dans le vide des deux, il faut bien oublier les désirs anxieux, les espoirs avortés, et dormir dans son antre comme une bête, ou boire à plus soif comme un chantre, sans penser. Saoulons-nous, buveurs silencieux. Oh, les doux opiums, l'abrutissante extase, bitter, grenat brûlé, vermouth, clair topaze, absinthe, lait troublé d'émeraude, versé. Versés, ne cherchons plus les effets ni les causes, les gueules du couchant dans nos cœurs terrassés vomissent de l'absinthe entre leurs lèvres roses. De Charles Baudelaire, Le vin des chiffonniers. Souvent, à la clarté rouge d'un réverbère dont le vent bat la flamme et tourmente le verre, au cœur d'un vieux faubourg, labyrinthe fangeux où l'humanité grouille en ferments orageux, on voit un chiffonnier qui vient, hochant la tête, butant et se cognant au mur comme un poète, et sans prendre souci des mouchards, ses sujets, épanche tout son cœur en glorieux projet. Il prête des serments, dicte des lois sublimes, terrasse les méchants, relève les victimes, et sous le firmament comme un dais suspendu, s'enivre des splendeurs de sa propre vertu. Oui, ces gens, harcelés de chagrin de ménage, moulus par le travail et tourmentés par l'âge, éreintés et pliant sous un tas de débris, vomissements confus de l'énorme Paris, reviennent parfumés d'une odeur de futaille, suivis de compagnons blanchis dans les batailles dont la moustache pend comme les vieux drapeaux. Les bannières, les fleurs et les arcs triomphaux se dressent devant eux, solennelle magie, et dans l'étourdissante et lumineuse orgie des clairons, du soleil, des cris et du tambour, ils apportent la gloire au peuple ivre d'amour. C'est ainsi qu'à travers l'humanité frivole, le vin roule de l'or, éblouissant pactole. Par le gosier de l'homme, il chante ses exploits et règne par ses dons, ainsi que les vrais rois. Pour noyer la rancœur
et bercer l'indolence de tous ces vieux maudits qui meurent en silence. Dieu, touché de remords, avait fait le sommeil. L'homme ajouta le vin, fils sacré du soleil. De François Coppée, Le cabaret. Dans le bouge qu'emplissent les seins insupportables des mouches bourdonnant dans un chaud rayon d'août, l'ivrogne, un de ceux-là qu'un désespoir absous noyait au fond du vin son rêve détestable. Stupide, il remuait la bouche avec dégoût, ainsi qu'un bœuf repu ruminant dans l'étable. Près de lui, le flacon renversé sur la table se dégorgeait avec les hoquets d'un égout. Oh, qu'il est lourd le poids des têtes accoudées, où se heurtent sans fin les confuses idées avec le bruit tournant du plomb dans le grelot. Je m'approchai de lui, pressentant quelque drame, et vis que dans le vin craché par le goulot, lentement il traçait du doigt un nom de femme. Et pour finir, le plus précieux conseil que nous donne ce cher Baudelaire, enivrez-vous. Il faut être toujours ivre, tout est là, c'est l'unique question, pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre. Il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi? De vin, de poésie ou de vertu à votre guise, mais enivrez-vous. Et si quelquefois, sur les marches d'un palais, sur l'herbe verte d'un fossé, dans la solitude morne de votre chambre, vous vous réveillez, l'ivresse déjà diminuée ou disparue, demandez au vent, à la vague, à l'étoile, à l'oiseau, à l'horloge, à tout ce qui fuit, à tout ce qui gémit, à tout ce qui roule, à tout ce qui chante, à tout ce qui parle, demandez quelle heure il est. Et le vent, la vague, l'étoile, l'oiseau, l'horloge vous répondront, il est l'heure de s'enivrer. Pour n'être pas les esclaves martyrisés du temps, enivrez-vous sans cesse de vin, de poésie ou de vertu, à votre guise.